Horasma dihita saluhna amanginang punguan lansia na hinaholonga di bagasa tota Yesus Kristus. Masuk mahita tu PHD lansia. Ada orang so masuk kita martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku edeta nomor 485 ayat sada dongani au Tuhan. Martang yang mahita. Asini roha madihamu dohot dame nasia debata amata, do nasian anakna Tuhan Yesus Kristus, mardongani hamu saluhutna. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasa tota Yesus Kristus, punguan lascia, pajupang mahita muse di bagasan tikion, jalahata ni debata nama bohalihita dienet sian 5 Musa bidu 10 mamuka masian ayat 12 saro di ayat 22 ujaha matuhita marhite bahasa Indonesia songonoma didok. Maka sekarang hai orang Israel, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu, selain dari takut akan Tuhan Allahmu, hidup menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu, berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, supaya baik keadaanmu. Sesungguhnya Tuhan Allahmu lah yang empunya langit, bahkan langit yang mengatasi segala langit, dan bumi dengan segala isinya. Tetapi hanya oleh nenek moyangmu lah hati Tuhan terpikat, sehingga Ia mengasihi mereka, dan keturunan mereka lah, yakni kamu yang dipilihnya dari segala bangsa seperti sekarang ini. Sebab itu sunatlah hatimu dan janganlah lagi kamu tegar tengkuk. Sebab Tuhan Allahmu lah Allah segala Allah dan Tuhan segala Tuhan, Allah yang besar, kuat dan dahsyat, yang tidak memandang bulu ataupun menerima suap, yang membela hak anak yatim dan janda, dan menunjukkan kasih-Nya kepada orang asing dengan memberikan kepadanya makanan dan pakaian. Sebab itu haruslah kamu menunjukkan kasih-Mu kepada orang asing, sebab kamu pun dahulu adalah orang asing di tanah Mesir. Engkau harus takut akan Tuhan Allahmu, kepadanya lah haruslah engkau beribadah dan berpaut, dan demi namanya haruslah engkau bersumpah. Dialah pokok puji-pujianmu
dan dialah Allahmu yang telah melakukan di antaramu perbuatan-perbuatan yang besar dan dahsyat, yang telah kau lihat dengan matamu sendiri, dengan 70 orang nenek moyangmu pergi ke Mesir. Tetapi sekarang ini Tuhan Allahmu telah membuat engkau banyak seperti bintang-bintang di langit. Demikian firman Tuhan. Damang dainang punguan lansia nahina holongan di bagasan Tuata Yesus Kristus, barita lasniroha dihita di bagasan Tikion dengan topik hidup dalam anugerah, mangolu di bagasan asiniroha. Pernahkah kita berpikir mengapa Allah menyelamatkan kita? Apakah karena kita baik? Bukan. Alkitab berkata, sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Janganlah ada orang yang memegahkan diri karena dangadong siatonga-tonga ni hajol maun naboi madok ala ni haburjuoku gabe malua au ala ni haburjuoku gabe asi rohani debatatu au dang songoni ala asido rohani debata gabe mangolu au ala asido rohani debata gabe malua au. Jaladang adong nabui madok dirina ujago siadonganna. Dang adong bui hita mangasahon gogota, mangasahon huasota, mangasahon hamaloota. Alai asini roha sabindo. Asini rohani debata sabindo. Na peluo kita jala mempargogoho kita asa mangolu kita di bagasan asini rohana. Hal inilah yang Tuhan ingatkan dalam kehidupan bangsa Israel ketika Allah menjatuhkan pilihan kepada nenek moyang mereka dan menjadikan mereka bangsa pilihan Allah, menyadarkan akan hal ini seharusnya kita hidup dalam syukur kepada Allah. Nah di paingo debatado hita molotung dipilit oputta najolo manang bangso Israel najolo dang alani pabahenanna alai alam marasini roha do debata mamereng bangsona asa boy mangolu di bagasan padohan namadok mauliate tu debata. Dia do hataridaan ni hamuliateo ni rohatta tu debata na parjolo ikon adong do dihita biar mida debata. Takut akan Allah. Namar lapatan ikon adong do dihita mengarajumai diri na mangalehon hormat tu debata di dia pehita di apehon. Dimanapun kita berada, kita diharapkan oleh Tuhan untuk memberikan penghormatan kepada Allah. Dan implementasi dari menghormati Tuhan dituntut untuk hidup menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Tuhan Allah, berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan. Allah layak mendapatkan penghormatan kita bukan saja karena Dia sudah menyelamatkan kita, tetapi juga karena Dia adalah Allah yang maha besar.
punguan lansia na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus na paduahon ikot tapasiding do dosa. Kita harus menjauhi kehidupan kita dari dosa. Sebab itu perintah Allah mengatakan, sebab itu sunatlah hatimu dan janganlah lagi kamu tegar tengkuk. Unang be adong dihita nagabe jogal rukunga. Keras kepala. Unang hadong halak namanggang di bagasan ngoluna. Ala odo nang dohonon debata pasiding ma dosa siang ngolu na marhapor siya tu debata. Ini berarti penanggalan setiap dosa, khususnya dosa pemberontakan kepada Allah, sebagai suatu tindakan syukur kepada Allah. Kita harus memiliki batas yang jelas dengan dosa, dan wujud nyatanya kita telah diampuni. Naung disesa dosata alani i tapasiding ma. Ala naung disesa debata dosatai. Dak alani haburjota asa disesa dosatai alai asido rohani debata gabe disesa ma. Dung marhapor syok kita gabe asima rohani debata gabe Roma hasisa ani dosa diakka nama jakkon asini rohani debatai. Alani i jangan pernah sia-siakan pengampunan Allah dengan hidup dalam dosa, tetapi jadikan itu menjadi kesempatan untuk hidup dalam ketaatan kepada Allah. Napatuluhon naing ma ngulu taon gabe pasu-pasu tu halak na asing. Naing mangulu tahun gabe pasu-pasu di humaliakta. Naing mangulu tahun gabe pasu-pasu di tonga-tongani keluarga ta. Bagasta. Jala odo na diigil debata. Asa gabe pasu-pasu akan aporsiai diulah homa hatani debata. Allah mendorong kita untuk menyatakan kasih kepada orang-orang di sekitar kita. Artinya kita dituntut untuk memiliki hidup yang berdampak bagi sekitar kita. Sebab salah satu tanda Allah menyelamatkan kita sebagai ungkapan syukur kita kepada Allah adalah memberi diri untuk Tuhan pakai dan memberi diri untuk menjadi berkat bagi orang lain. Dihitape amang inang pungal lansia na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus. Atik pe nga lammatua dagingon. Atik pe nga lammaol hita mangalaka hosima jojata. Lammaol hita marnida. Lammaol hita manangihon. Al nga lam humurang sude. Akkang ulut taon. Hurang pamerengata. Hurang parbinegiata, hurang pangaliakaota, hurang hagogoota. Alay dang gabe dang arga hita di adopan di debata. Ikong gabe pasu-pasu do hita di hatuaota. Marhite hagaliotai naing matarida di hatuataon. Gabe ngolu na martangiang, gabe ngolu na tarpasu-pasu. Jala tarida mai di tonga-tonga ni keluarga ta. Tarida mai di ngolu ni akapinoparta. Gabe si partangiang mahita. Jala tabai mangulu taon biar mida debata. Bai mangulu taon lau makagigihon dosa. Ala ikot tapasiding do dosai. Ala ngalam matua hita. Ikon lam tabajonok madirita tu debata. Jala sianima dapot hita pamiliton ni debata tu hita atik pe nga lam gale di pamatakta do di hanggulut taon alai di igil debata naing ma di hatuat taon gabe pasu-pasu ma hita saluhutna. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan na toktong madongani jalan nama masu-masu na tua-tua nami punguan lansia di bagasa tikion. Atik pe ale Tuhan gudang nahurang sian ngoluna sida, hurang pamirengona,
hurang parbinigiauna, hurang mali Tuhan laka-laka ni simajojakna, jalang hurang be parningotanna, alai marhite asini roham, argado pengoluna, ay naung dipilih todo ali Tuhan na tua-tua namion pungalan siaon, asa gabe pasu-pasu, asa boy ali Tuhan na tua-tua namion, mangolu di bagasan asini roham. Mauliate mali Tuhan. Naing magabe pasu-pasu masude punguan lansiaon. Di dia penasida maringanan. Songo dia pele Tuhan kondisi ngolu nasida. Ho mali Tuhan nama masu-masu. Molo di bagasan na hurang hipas nasida li Tuhan. Pargogoi jalalehon ali Tuhan pos ni roha. Asa dapotan hamalumon. Molo di bagasan persoalan ni ngolu ali Tuhan. Ho mali Tuhan apa posor rohana sida. Aidang hurang gajang tangamu. Laho manogu-nogu. Ngolu nasida di hatuaon. Ho mali Tuhan na mamake ngolu ni na tua-tua namion pungalan siaon. Gabi pasu-pasu di akka keluarga. Di akka pinoparna. Jala di bagasan asini roham, gabe mangolu mana tua-tua namion di bagasan tangiang. Na asido roham dinasida li Tuhan. Jala pos do rohanami, tuho maliton upasat kami saluhutna. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Marede mahita sia buku edeta nomor 754 ayat sada dohot 2 tapapungu mapeliata. Golas ni roha doau dingolukon golas ni roha doau dingolukon toktong di rohako mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia godo holong ni Yesus dingolukon godo holong ni Yesus dingolukon toktong di rohako mauliate golas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan holong ni Tuhan dia. Tapa ujung ma acarata rak mahita martangiang ditangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo napuna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling ni lilingna. Amin. Asini rohani tuata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaoran ni to di porbadia ma, namad dongani hamu saluhutna. Amin. Horas mahita salutna punguan lansia, saya sehat mahita salutna, saya dijagai Tuhan, dauma akamaras yang kita. Horas ma